الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусулба вежарий, йижарий. Тахана Пайхамар, алейхиссалату вассалам, умматан дина долу совгӀатах цхьа совгӀат хьахор ду ас. Иза бусулба нахана юкъахь вовшах цара луш долу салам ду аса. Далла а, элчанна дукха дезаш долу, алейхиссалату вассалам. Пайхамарс аьлла, Делера салам маршалла хилла цунна, и салам Дала шена дина долу диканах дика ду иза. Кхиболу пайхамарший шайн вовшах кхетча, церан вовшаха лераме хаттар деш, ларам беш хилла цара, амма шен умматан Дала лерамах делларг салам ду шуна аьлла элчано, алейхиссалату вассалам. Аса жуьгташа, аьлла пайхамар, шена Дала дина долу диканашах, аса жуьгташа массо а хӀуманца хьахалечира шеца, амма бакъду окху саламан Дала шена дина долу беркатани, дикани ацул чӀогӀа хьахалаьцна хӀума дацара цара. Пайхамарса, Делера салам маршалла хилла цунна, ша маьждиге воьдуш, ша зерате воьдуш, ша мичча а воьдучу заман чохьа цхьана некъа тӀехула дӀавоьдуш хилла боху аса Ӏеламнаха, вукху некъа тӀехула хьавогӀуш некъ хуьйцуш хилла цо. ХӀунда? Бусулба нахана юкъахь салам даржолхьама. «Ассаламу алайкум» аьлла дӀаалархьама, «Ва алайкум ассалам» аьлла вукхара хьаэцархьама, иза беркате долу дера, иза Далла дукха деза дера, иза элчан суннат долу дера, иза динца долу дера, и даржош хилла цо. Элчано, саллаллаху алейхи ва саллама, Тирмизис дийцина долу хьадис ду иза, пайхамарс боху: «إن أولى الناس بالله وبرسوله». Къематдийнахь Далла гергахь, элчан гергахь гӀолехь болу нах муьлш хир бу аьлчи, «الذين بدأهم بالسلام», салам хьалха дӀадолийна хилла болуш болу нах, «Ассаламу алайкум», салам луш цу тӀехь сутара хилла болуш болу нах, кханаллочу къематдийнахь Далла гергахь, элчан гергахь лараме беза нах хир бу уьш боху элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. И салам далара суннат ду аса. Лераме суннат ду аса элчан, алейхиссалату вассалам. Салам бусулба саго хьаэцара, иза Дала тӀедиллина долу парзашах парз ду. «Ва алайкум ассалам» аьлла, и хьаэца Дала тӀедиллина парз ду аса. Салам далар суннат ду, ял ду, хьа ца эцча, цунах къа а лур шо, оццул боккха болх бу иза Далла гергахь. Элчано боху, саллаллаху алейхи ва саллама, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду аса: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». ХӀай лераме шен асхьабаш, асхьабашка аьлла цо: «Шу ялсамане гӀур дац шуна, шу ийман кхочуш хиллалц, шу иман диллалц», аьлла цо. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу вовшах дукха дезаш дацахь, шу ийман диллина хир дац шуна, аьлла элчано, алейхиссалату вассалам. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Пайхамарс боху, ша тӀенисдай шу, шу вовшах дукха дезаш долу хӀума хӀун хир ду, шу ийман юха меттахь лаьттар долу ша, оцу хӀуманна тӀенисдай шу аьлча, пайхамарс нисдехьа, я Расулаллах, аьлча, элчано аьлла, алейхиссалату вассалам: «أفشوا السلام بينكم», шайн юкъахь салам даржаделаш, шайн юкъахь салам даржаделаш аьлла. Шу вовшах дукха дезар латтош шад бу шуна иза аьлла. Шу вовшах дукха дезахь, шу ийман диллина, ийман чохь хир ду шуна аьлла. Шу ийман чохь делахь, элчано, алейхиссалату вассалам, кханаллочу къематдийнахь Аллах Дала ялсамане дохуьйтур ду шу баха. Иза, и салам бохуш дерриг а, ассалам бохуш ерг Делан цӀе ю-кх. Ассалам бохуш ерг массо а вочу хӀуманах маршо ю-кх. Ассалам бохуш ерг бархӀ ялсаманех цхьа ялсамани ю шуна. Бусалба саго бусалба сагана хьакъ ду и алар. «Ассаламу алайкум» аьлча, Аллахьан цӀерций салам-маршалла, Делера салам-маршалла, къинхетам хилла хьуна шен бусалба ваша бохург ду цунна. Ассалам, ялсамани хилла хьуна. Ассалам, массо а вочу хӀуманах маршо хилла хьуна аьлла, эс бусалба сагана олуш ду цо. Элчано бусалба саг ворхӀ хьакънах цхьа хьакъ ду шуна аьлла-кх, салам далар аьлла-кх цо. Пайхамара, Турпал Ӏела, Дела реза хилла цунна, пайхамар сийлахь асхьаб хилла иза. Цхьана дийнахь Абу Бакр Сиддикъана тӀеоьцуш хиллера боху, Дела реза хилла царна массарна. Абу Бакрна и тӀеоьцучу заман чохь салам дӀадала дезаш верг Ӏела хилла. ХӀунда аьлча низам цунна муха ду аьлча, говрахь воьдучо гӀаш воьдучуьнга салам лур ду, гӀаш воьдучо хенан Ӏачуьнга салам лур ду, дуккха а йолуш, кӀеззиг йолуш йолу тобано дуккха а йолчунна тобанна салам лур ду, шен низам ду цигахь. Амма турпал Ӏелас тӀеоьцуш волу, хиъна Ӏаш волуш волу Абу Бакарна тӀеоьцуш салам дӀа ца луша, улле ма кхачча Абу Бакарс хьаделла хиллера кхуьнга салам. «Ассаламу Ӏалайкум, я Ӏали», аьллера цо. «Ва Ӏалайкум ассалам», аьлла, хьаэцира цо. ТӀаккха Абу Бакарс бехк боккхуш хиллачу хьолехь элира цуьнга: «Хьо тӀевогӀуш ма вара, Ӏела, Хьо шега салам дӀадоло дезаш ма вара, ахь хӀунда ца делира шега хьалха салам, хьо ма ву тӀевогӀуш верг аьлча. Ӏелас элира боху, Дала юьхь-сий йойла цунна, элчано олуш хезна вара ша, Ӏалайхиссалату вассалам. Ши бусалба саг вовшах кхетта, церах цхьаммо салам дӀадолийна хилла волуш волу саганна къалош къематдийнахь Дала ялсамани чохь хӀусам юхур ю цунна аьллера цунна, хьо шена дукха а веза дера, хьо воккха а волу дера, АллахӀ Дала хьуна хӀусам юхайта лиира шена аьлла, Ӏелас Абу Бакарца сийлахь лаьцна хилла долуш долу гӀиллакх ду-кх аса. Эцу АллахӀ Дала салам бохуш яла ялсаманин цӀе ю, эцу ялсамани чохь и салам бахьана долуш Дала цу чу вовшахтохийла вай. Ассалам бохуш ерг Делан цӀе ю, цу цӀерца АллахӀе кхайкхар лойла вайн. Ассалам бохуш ерг массо а вочу хӀуманна маршо ю, массо а вон хӀума дӀа а даьккхина маршонца дахар лойла-кх вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.